Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus thoob ntuj. Zoo siab ntau hnub no kuv Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv Tuam Tshoj Teb Chaws. Hnub no mus ua hauj lwm los sab kawg nkaus li. Yog li ntawd hnov nej sib cav sib ceg sib ntaus sib pe thiab nej sib ntaus sib tua nej sib txeeb sib chua nyiaj nyob rau saum YouTube no. Yog li no kuv thiaj sam pheej siab tag nrho rau ib tsoom mloog tsoom saib thiab ib tsoom tub YouTube xws li muaj npe xws lawm tij laug Tony Sky los mus rau kwv Xov Xwm 52 thiab los mus rau npawg Tsav Yeej thiab npawg Nuj Nplhaib tib si na. Yog li hnub no zoo caij zoo nyoog, kuv Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv yog nej pog nej yawg nyob Tuam Tshoj teb chaws thiaj li caij nees tswb nrov ziag ncig ntuj tuaj mus saib nej txhua leej txhua tus. Yog li no hnub no kuv nqa teev luj nyob ntav ntuj, nqa teev tsi nyob ntav hnub ntav hli, nqa yias tooj liab plooj yias hlau liab plaim kib quav hnub noj laum si nkub, kib quav hli noj laum tsaus nti ib nta ntuj tuaj mus av qeeg nkawm ntej tej dawb daws tuaj mus. Thiab tsis tas li ntawd xwb, hnub no kuv tau dej tau cawv haus dej haus npias los mus thiab nqa ntaj toog ntaj hlau, nqa tsuas tob tib si tuaj mus. Tuaj mus ncig ntuj caij nees tswb nrov ziag, tuaj mus tsham txhua leej txhua tus, tuaj mus saib tuaj mus xyuas xwb lawm. Muaj npe nrov tshaj plaws nyob rau saum huab cua, Txoov Faj Tim poj koob yawm txwv caw kuv tuaj mus no mas xws li na, kuv tuaj mus ntsib tij laug Tony Sky, npawg Xov Xwm 52, los mus rau npawg Xov Yeej thiab Nuj Nplhaib tib si na, thiab tij laug Kab Pus toj siab. Zoo siab ntau na, hnub no tau rov qab caij nees tswb nrov ziag saum xob ntuj tuaj mus cuag nej txhua leej txhua tus. Nej cov no na ua cas es kuv yog Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv Tuam Tshoj teb chaws 6800 puas xyoo no, ua cas kuv tso nej los ua neeg nyob rau ntiaj teb no nej mus sib cav sib ceg, sib ntaus sib tua sib cav sib chua, ua luam qaib luam npua, sib txeeb nyob rau saum YouTube saum huab saum cua nej yuav sib tua li na. Yog li ntawd hnub no kuv Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv caij nees nrov ziag nqa tuam tshij toog nyob saum ntuj, 12 ntsws tuaj mus ib xyoos muaj 12 lub hli, tuaj mus khob nrov nrawv qeeg nej cov pob ntseg kom laj tag nrho sab. Dhau ntawd lawm nqa teev luj nyob ntav ntuj teev tsi nyob ntav hnub ntav hli tuaj mus luj seb nej caij puas tau cov hluav taws no na. Dhau ntawd lawm nqa tsuas tob tib si tuaj lawm, tuaj no sis muaj tub rog tuaj tib si. Dhau ntawd lawm tseem muaj ntaj toog ntaj hlau 12 rab hniav ntaj leej twg siab tsis ncaj hla tsis tau kuv Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv ob rab hniav ntaj leej twg siab tsis tus hla tsis tau kuv Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv ob rab hniav hmuv na. Kuv tso nej los ua neeg nyob rau ntiaj teb no ne yog kuv cov tub xeeb leej xeeb ntxwv cov nej sib cav sib ceg mus no. Hnub no kuv sim tuaj mus ntoj ncig rau Tony Sky los mus rau Nuj Nplhaib, Xov Xwm 52 thiab yog tus Tsav Yeej Saub no sab. Yog li ntawd niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus na, raws kuv qab los tom no na, kuv yuav los mus ntoj ncig muab cov no tsham plaub tsham ntug sab. Ua cas es nej mus sib ntaus sib tua sib cav sib chua qeej tuaj mus txog rau kuv Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv 6900 xyoo no, kuv sim nqa teev luj nyob ntav ntuj teev tsi nyob ntav hnub ntav hli, luaj nkaus lub hauv roob seb nej dhia puas thoob na, luaj nkaus lub hauv hav seb nej dhia puas kav li. Yog li ntawd, ib tsoom mloog tsoom saib raws kuv qab los tom no kuv yuav rho tsuam tob xauv cov nyuag no kav ceg sab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, zoo siab ntau na, yog leej twg nim qhuav los raws tau kuv tshooj Tuam Laj Kav Hmoob poj koob yawm txwv Tuam Tshoj teb chaws, nej ho nyem lub tswb nees rau kuv thaum kuv caij nees nrov ziag tuaj thiaj ntsib nej txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, raws kuv qab los tom no. Hnub no kuv vam thiab cia siab tias nej lub zog loj lub hauv toj lub zog nchav lub hauv hav, muaj zog ho rau lub lauj qoob loo thiab nej lub hom phiaj nej tab tom khwv nyiaj thiab Nej cov me tub me nyuam ua YouTube no sib txeeb nyiaj saum no, txhaum cai lawm kuv yuav tuaj khob rauj rau nej na. Zoo li ntawd zoo siab ntau na, rau kuv qhab lawm tom no. Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, zoo siab ntau hnub no kuv yuav yaum coj caw nej tag nrho txhua leej txhua tus nkag los rau kuv lub ntsiab lus tseem ceeb hais txog ntawm Nuj Nplhaib thiab Tony Sky nkawd ua cas nkawd ho tsis sib haum xeeb na. Thiab tsis tas ntawd, kwv xov xwm 52 no nws hais lus raws li huab raws cua, raws li ib tug nab kas moos YouTube, raws li ib tug neeg uas tawm YouTube tuaj mus mas tsis ntshai siab leej twg. Dhau ntawd yeej tsis ntshai leej twg cem nws thiab no lawm, qhov no tseem ceeb tshaj plaws. Yog li ntawd thov caw nej txhua leej txhua tus los koom kuv hnub no na. Nej lub caij lub nyoog tuaj koom kuv yog nyiaj yog kub, yog lub sij hawm muaj nuj muaj nqis tseem ceeb tshaj plaws, yog lub sij hawm yog nyob rau yaj ceeb ntiaj teb no yog nom yog tswv, yog lub sij hawm yog nyiaj yog kub thiab yog kev txawj kev ntse na. Yog li thov caw nej txhua leej txhua tus tsoom mloog tsoom saib los mus rau tij laug Tony Sky, los mus rau xov xwm 52 thiab los mus rau npawg Nuj Nplhaib thiab npawg Tsav Yeej los yog Xov Yeej na. Caw nej txhua leej txhua tus los na. Nej txhua leej txhua tus yuav tsum zaum thiab muab tes txheem pob tsaig khav khav. Yog hais tias leej twg tsis tau haus lus yeeb los haus lus yeeb nrov npuj npawj, tas muab lus yeeb xuab kiag hauv ko taw rov los mloog kuv hais. Kuv yuav tuaj no mas kuv tuaj hais tsis ntshai siab leej twg li, vim hais tias kuv hais twb tsis siab leej twg li. Mas kuv hais no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib, yuav hais txog Nuj Nplhaib thiab tij laug Tony Sky nkawd cov plaub ntug no, yog yuav muab piav los mus txog na, yog yuav muab piav, kuv twb hais ib clip video lawm. Nuj Nplhaib chim rau tij laug Tony Sky mas chim nqe ib na. Thaum Nuj Nplhaib yuav Nuj Nplhaib tus niam yau no, muaj ib plab me nyuam Nuj Nplhaib tuaj mus pe tib si na, tuaj mus pe mus hawm na. Qhov no na Nuj Nplhaib na koj xav na, nws tsis yog cai na, koj ua fav nim tsis tshua raug peb kev cai dab qhuas me tub me nyuam thiab. Dhau ntawd lawm koj ua fav nim no tsis raug txoj cai yus yog ib leej txiv na. Na, mas kom koj kawm qhov no ntxiv, koj hais tias koj yeej paub tab hnov xaiv tab sis koj ua tsis raug ntsej raug muag na qhov no na. Qhov ob tuaj, koj chim rau thaum koj mus puag tom Suav teb, koj mus hais ntawd ces cov tub YouTube thiab tij laug Tony Sky lawv rub koj los hais na. No mas kuv yeej pom ntawm kuv ob lub qhov muag kiag, kuv yeej saib cov YouTube no txhua txhua leej na. Xov xwm 52 los yog tus muab rub los hais na, tij laug Tony Sky los muab rub los hais na. Tag nrho dhau ntawd lawm, dhau nkawd ob tug no lawm, tseem muaj cov tub xov xwm sawv tom qab no nyob hauv YouTube los rub hais tib si na. Dhau ntawd lawm tij laug Kab Pum toj siab, zoo nkaus li tij laug Kab Pum toj siab hais me me thiab xwb na. Mas peb ua tau ib tug txiv neej yawg nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yog tus txiv tsev, yog tus coj dab coj qhua na. Yug tej me nyuam no yus noj hnia qees, yus noj hnia qees txawm yug rau yaj ceeb ntiaj teb no los ua neeg es dhia tshwb rhees luag ntxhi lawm los yus yuav tsum noj hnia qees thiaj tsim txiaj. Ho yus yog ib tug txiv tsev, thaum yus tus poj niam muaj ib plab me nyuam yus yuav tsum tawv qhawv hais rau poj niam me nyuam noj tau hais tau yog tau yog lawv txiv tiag tiag thiaj yug tau lawv los mus ua neeg nyob ntiaj teb na. Mas qhov no yog qhov tseeb na, thiaj yug thiaj kav tau lawv, yus lub loo thiaj duav tau lawv na. Es koj yuav mus pe lub ub li no rau koj cov me nyuam no ces kuj txhais tau tias koj yog ib tug neeg uas hais txhaum rau koj cov me nyuam los yog hais tias thaum koj tus me nyuam tseem nyob hauv plab los thaum tsis tau muaj koj tus me nyuam ntawd na, es neb ob niam txiv sib cav sib ceg lauj, qhov no hais rau kev cai Hmoob lauj. Thaum ntawd koj tus me nyuam ib plab me nyuam, koj tus poj niam ib plab me nyuam na, koj tus me nyuam no muaj mob rau koj tus poj niam lub no, koj ua kev ua cai hlawv xyab los ntawd thov, koj thiaj tsim nyog ua li ntawm ko na. Mas qhov no mas hais rau koj, koj yeej hais rau hauv cov video no tias koj txawj ntse tab sis mas koj tsis paub quav dab tsi os. Mas yeej hais ncaj qha rau koj tias koj ua no txhaum cai Hmoob thiab no na. Ces cov tub YouTube no muab koj rub coj los hais ces yeej yog ntag lauj, yog lawm. Mas kuv yog koj tij mas yeej hais ncaj tias kev cai Hmoob koj tsis paub. Koj yuav zoo siab ua li ub no tab sis koj ua kiag tod, ua kiag pem ua kiag nrad, tej zaum ho siab kev cai dab qhuas ne. Ces qhov no nws txiab xeeb txiab lam li nws ua rau koj kev cai dab qhuas no, poj koob yawm txwv no teev xws li xwm kab, txhiaj meej, lub qhov rooj tag qhov rooj txuas, nce dab nce qhua, saib koj muab koj tsa qis na, ces yuav ua koj poob txwv feej na yog. Ces koj yuav tau los pe koj cov me nyuam no ces pe nruab thiab ces sam pheej rau yaj ceeb ntiaj teb no na. Ces koj cov nce dab nce qhua nws yuav qaug tas. Koj mas qhov no ces, qhov no koj nce dab nce qhua qaug tas lawm lauj, ces lawv thiaj rub los muab koj cem lauj, mas kom koj paub txog phaj ntsuj plig no na. Ces qhov no mas koj ua raws koj siab xav, koj ua raws qhov koj nyiam. Tab sis mas yus tus me nyuam no yus noj tsis tau hais tsis tau, yuav tsis tsim txiaj, yuav quav yeeb quav tshuaj mus deev luag poj nruab pais nyiag luag qoob nruab txhab, koj tsis yog txiv khov kho nyob ntawd, nws mus tsis tau na. Mas xav kom koj paub txog qhov lub ntsiab lus tseem ceeb lub hwj kuv tham tuaj rau koj no. Yus tej me nyuam no yog hais tias yus ob niam txiv sib cav sib ceg es muaj rau hauv plab, es yug tsis tau npom mob npom ntoj neeb nrhuav yaig, kam neeb kev yaig ntawd, tsim nyog koj thov koj thiaj thov, tsim nyog yug tau los es hu plig muaj mob muaj nkeeg, lub ntsej muag no nws tsis, luag tej laus hais tias nws tsis kiab tsis kais, koj thiaj ev xyab ev ntawv thov. Ua li ntawd npawg Nuj Nplhaib lawm, mas peb cov paub dab paub qhua no koj ua tsis tshua yog lawm. Qhov no kuv tsis tuaj pab koj, kuv tsis pab, los yog kuv tsis pab tej laus Tony Sky los yog xov xwm tsis coj li. Qhov no lawv rub los tham kuv yeej paub, kuv yeej saib lawm, koj yeej ua tsis tshua yog na. Mas kev cai dab qhuas kuv tuaj phua hnub no rau koj, koj yuav tsum paub txog tias koj tus me nyuam na tseem nyob hauv plab mas koj nws yuav mus pe mus hawm mus thov Vajtswv nyob qhov twg? Vajtswv yog leej twg na? Tswv Ntuj yog leej twg na? Koj poj koob yawm txwv yog leej twg? Koj ntag hos, koj yuav tau tus me nyuam no los koj poj koob yawm txwv los rau koj, koj tsis muaj, luag tej laus hais tias qaib tsis qua nws yuav muaj tus me nyuam no dab tsi? Tus me nyuam no lawm quav lawm zis lauj, lawm koj quav koj zis na. Koj thov mas muaj txiaj muaj ntsig xws li koj ua txhaum, neb niam txiv ua txhaum, neb ev xyab ev ntawv thov kom yug tau, pom li kom loj tuaj mas thiaj tau ua, kom muaj chaw txawb chaw rau na. Koj cia li lam los ua ib tug neeg uas npa las nyais es vwm li ntawd xwb mas peb cov neeg paub dab paub qhua peb tsis nab thwm koj, tsis nab thwm qhov no. Mas kom koj nco qab ntsoov qhov no hais tias yus yog niam yog txiv yus noj hnia qee yus tej poj niam me nyuam thiaj tau. Yus yug tau nyob rau yaj ceeb ntiaj teb no na, es tus twg tsis tsim txiaj yog tim yus quav yeeb quav tshuaj quav dej quav cawv mus tub sab tub nyiag deev los poj nruab paj nyiag los qoob nruab txhab tim yus, tim yus tus kheej yus coj tsis tau yus tsis yog txiv na. Ho nyob hauv plab koj hlub kawg los koj tsuas mus plhws mus hnia koj tus poj niam xwb tau, tsis tas koj yuav mus pe mus hawm li koj. Koj tus poj niam nws zoo siab rau koj los yog nws tsis zoo siab rau koj, nws raug kev quab yuam koj xwb los tau na. Mas xav hais no tuaj rau koj na, hnub kuv qaug npias thiab lawm, mas kuv xav qhia tseem tseeb lub ntsiab lus hais tias yog Hmoob kev cai koj yuav tsum ua tau li ntawd thiaj tau na, thiaj yog cai na. Koj yog txiv na, koj rab qau nws tawm nws koj rab qau los na, es koj yuav mus ua li ntawd tsis yog cai. Yeej xav ncaj qha rau koj hais tias, kom koj paub tab txog tias ib tug me nyuam koj mus thov mus hawm li ntawd, koj yuav tsum ua txhaum nws es muaj mob muaj nkeeg rau hauv plab, rau poj niam plab los yog yug tawm los koj ntaus, luag hais tias tsiv neeb tsiv yaig tsiv tsawv lawm no, koj mus ntoj neeb nthuav yaig saib plig, tseem ceeb hais tias yog tim koj ua li ntawd, koj thiaj thov muaj chaw txawb chaw rau li ntawd thov, mas thiaj yog kev cai Hmoob na. Koj lam tau los npa las nyais ua li ko, koj ua ywj koj siab na, kuv yeej hais ncaj qha koj thiab koj tus tij laug ne, tij laug Kub na, neb ob tug ko, neb ua tsis raws teb raws chaw na. Neb ua tsis raws teb raws chaw mas qhov no kuv hais no rau neb, neb tsum hloov pauv qhov no. Yog neb ua li ko neb ntsib cov poj niam ua poj laib txhua yam na, lawv paub neb lub hlwb lawv tsis ntshai neb cia li na. Xab maim no neb tseem nyob ntsuab muag xiab kom lawv tab meeg txiag qau neb saib, yeej hais ncaj lawm. Xab maim nyuaj tab xaj no hais no na. Kwv xov xwm 52 yeej hais raws a loos yawg tab sis yeej tsis txhaum thiab. Ho tij laug Tony Sky los yeej tsis txhaum thiab, txhaum tsis loj thiab, tsis yog yawg hais xwb. Tab meeg kev cai kod maim no luag hais tias tsis meej tsis txhaum ntxub ntxaug koj, koj nyob koj dawb dawb koj tsis tau tawm dab tsi rau saum huab cua no, es luag cia li rub koj cov duab los mus hais, rub koj poj niam los mus hais, txhaum cai kod maim tsis hais lub teb chaws twg li na. Koj tsis meej tsis txom xyav luag koob luag npe luag nyob dawb nyob huv na, koj ntxub ntxaug luag, koj cia li muab cov duab muab luag lub koob lub meej coj los rhuav li no yeej txhaum cai. Ho yog koj tuaj mus xab dees rau saum huab saum cua lawm, koj yog ib tug neeg tsis yog me nyuam yaus lawm, koj hnub nyoog 30, 40 xyoo, 50 xyoo, koj yog ib tug neeg nrov koob nrov npe thiab. Li koj hais Hmoob ua, koj yog Hmoob tus thawj phab ej no lauj, ces lawv yuav muab koj khwv nyiaj li yog. Ces thaum no ne, neb rooj plaub no na, piv txwv tias koj yeej nrov koob nrov npe koj ua na, tij laug Tony thiab cov tub YouTube muab koj rub hais na, es koj mus foob na koj foob li cas? Ho koj mus hawv tij laug Tony na, kev cai kod maim kev cai li choj, koj mus hawv tij laug Tony, tij laug Tony tsis zoo siab ne, koj yuav muab yawg tsev neeg tua tas tsev no xav. Yawg tsis zoo siab yawg foob koj rau nram caub nab thib na, lawv yuav tsum saib qhov tseeb thiab. Tsis yog lawv yuav tsum ruam noj quav loj, lawv noj mov loj, lawv yuav tsum saib hais tias koj hais li ntawd koj ua puas tau, yog koj raws li cov hub kas uas tij laug Tony mus lais ngas li yog mus muab rau tub ceev xwm, lawv thiaj nrhiav tau teeb meem rau koj. Mas tsis cas pes neb yuav ua muaj plaub muaj ntug no, neb ob tug no ces caum kiag xwb thiab no na, caum xwb, ib leeg 50 leeg 50 xwb. Qhov leej 50 leej 50 no txhais tau tias tij laug Tony no twb xub xyav koj koob koj npe, ho dhau ntawd koj twb hais qhov yuav muab yawg tsev neeg tua ib kom tu noob nrho thiab ne. Qhov no ces caum xwb, neb mus hais caum kiag neb rooj plaub no ntag na, kuv muab 10 phav dollar noj 50 dollar xwb. Neb tseem hais yeej ib tug tseem yeej ib tug. Kuv tus no neb tuaj nqa kiag 10 phav xwb, kuv yeej hais ncaj neb cov plaub. Ces peb yog ib tug nab tub YouTube, peb yog ib tug nab xab des, peb yuav tsum nkag siab txog tias nyob saum huab saum cua no peb tsis yog neeg tseem ceeb tag li. Cov neeg yuav los hais rau saum huab saum cua no yog tib co neeg teej txiv xab dis tej zaum koj ua me me xwb lawv muab coj los teej kom muaj quaj rau cov neeg tuaj saib ntawd, cov neeg tuaj mloog ntawd lawv thiaj nyiam mloog no. Ces yog koj tawm saum huab saum cua no ces koj yuav tsum yog nab kas mees YouTube thiab yog koj yog ib tug nab xab des, koj txhob ntshai leej twg, tub qaug leej twg, koj noj tau hais tau, leej twg hais rau koj nyob saum huab saum cua no koj hais kom muaj chaw txob tsis rau, kaw kom tau lub qhov ncauj. Dhau ntawd lawm, neb ob tug piv txwv na, cov tub YouTube nyob saum huab saum cua, tseem muab cov lus nyob saum huab saum cua no rub los ua kev ua cai luag nej cov kwv cov tij noj tau hais tau, coj plaub tsaws ntug, coj xaiv tsaws lus. Lawv puas nrog neb tham lawm? Leej twg tuaj nrog neb tham no tus no ruam noj quav thiab na. Ne, kev cai ua si nyob YouTube no, yog ib tug nab kas mees YouTube los yog hais tias ib tug nab xab des nyob saum YouTube na, tsis ntshai leej twg li ntag, noj tau hais tau, ua tau thiab ua tau. Mas xav hais tuaj rau neb ntawd na, npawg Nuj Nplhaib, tej zaum koj hais qhuam cees koj chim ces koj ua qhuam cees tab sis mas koj yuav tsum rov qab mus saib koj cov video tso, mas koj thiaj li yuav los kais ua ib tug nab kas mees YouTube los yog nab xab des nyob saum YouTube no na, es koj thiaj tsis chim rau leej twg na. Kuv kiag los nej muab kuv cem tsw quav txhi xwb los, yog kuv tawm los ces kuv tsis yog los hais nrog dig rau nej, kuv los nyoo nej tag nrho ua tsaug rau nej cov tub YouTube na. Kuv xav tias li no nej cov tub YouTube tau nyiaj, xa me ntsis nyiaj tuaj kuv yuav npias haus na. Mas peb yuav tawm los rau saum YouTube no peb tsum yog ib tug neeg kawm ntaub kawm ntawv thiab, neeg yuav tsum txawj yuav tsum ntse thiab, yuav tsum saib qhov yog thiab qhov tsis yog thiab na. Nej cov plaub nyob YouTube no rub ib tug neeg coj no coj ua tsib meej tsib xwm, coj tshoob coj kos coj dab coj qhua, coj plaub tsaws ntug coj xaiv tsaws lus tuaj nrog nej tham no. Yog kuv yog tus ntawd kuv puas tuaj nrog nej tham na? Mas kom nej txhua leej txhua tus yuav tsum nco qab ntsoov txog qhov tias peb tawm saum huab saum cua no, muaj tus ntxub peb los muaj, muaj tus nyiam peb los muaj na, muaj tus xav ua li cas rau peb los muaj, tab sis tsuas yog saum huab saum cua xwb. Lawv xav siv koj lub tswv yim, xav siv koj txoj kev txawj ntse, xav siv koj txoj kev nkag siab, ces lawv siv ntawd ces seb koj puas txawj thov. Thaum koj txhaum koj puas txawj thov, thaum koj tsis txhaum ne, koj siv mus rau tus tod seb tus tod puas txawj thov koj. Mas qhov no kuv yeej muab txhab txhais cia kom nej nkag siab zoo hnub no na, cov tub YouTube los cov nav kas moos nyob saum huab cua na. Hnub no xov xwm 52 tuaj thov txog uas yawg uas Maiv Lauj tus txiv tshiab no, cov kwv tij tus tuaj hais na, xov xwm 52 muab cov tsev cuav coj los tso xwb na. Na, xov xwm 52 twb tuaj thov txim na. Xov xwm 52 na tsis yog ib tug neeg dog dig thiab, neeg paub tab thiab na. Mas xov xwm 52 mas txhua txhua tus peb sawv daws yuav tsum mus kawm yawg thiab. Thaum yus txhaum lawm, txawj tuaj thov txim, ho piv txwv hais tias yawg no na cem coob leej ntau tus, tus twg ntxub yawg no xav, los yog xav sim yawg no, muab cov duab tuag coj los txiav es dhos yawg, muab kwv mus faus muab pam tuag thiab yawg twb tsis chim ne. Niaj hnub no yawg twb tsis tuag thiab ne, yawg lub koob lub npe yeej pom tawm li no ne, ces qhov no peb txhob chim thiab na. Txawm nej yuav cem kuv los kuv yeej tsis chim thiab ne. Mas kuv tawm tuaj saum huab cua mas kuv yeej tsis nkag las ti tias kuv hais tas ib clip no yuav tsis txhaum leej twg los yog cov tub YouTube ne rub tsis tau ib nqe los hais rau kuv, rub tau xwb xwb tib tas ne. Mas peb yuav tsum nkag siab txog qhov no na. Mas yeej hais ncaj rau nej na, txhua leej txhua tus, cov mloog cov saib los cov tub YouTube tib seb, yeej xav hais tias peb Hmoob cov tub YouTube ces cov nrog xov xwm 52 ces lawv tuag tas lauj, lawv tsis muaj koob muaj npe pes tsawg lauj, tshuav xov xwm 52 lawm xwb ntag lauj. Ces xov xwm 52 no yeej hais ncaj qha rau nej txhua txhua tus tias kuv tseem kawm ntawm nws me ntsis thiab lawv qhov siab lus siab ntev thiab qhov yuav hais lus txhua yam thiab lawm. Tam sim no yawg los mus pav poos xov xwm 52, yawg los mus kawm siab tshaj plaws. Yawg tsis hais lus phem li thaum ub thiab os, yawg hais lus zoo tshaj plaws lawm os, hais lus zoo nkaus li yog yeej yog tsim nyog yog tias yog ib tug kawm ntaub kawm ntawv siab thiab na. Mas qhov no tseem ceeb thiab. Es peb mus tig peb ua ib tug nab kas mees YouTube no peb yuav tsum tig kawm txhua txhua tus cov uas muaj koob muaj npe xws li xov xwm 52 na. Ces uas xov xwm 52 no mas lawv pab pawg li nyuj tuag tas lawm, ces tshuav xov xwm 52 thiaj los nres nroos no xwb thiab na. Xov xwm 52 nej tseem mus nug yawg lub qe mas, cov neeg ntxub yawg los yog paj pob tsuas lawv twb muab yawg pam tag, twb muab yawg kwv mus faus yawg lwj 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 tib si na. Ne, yawg lawv twb suab qeej ntaus nruas rau yawg tib si na, yawg tseem los khov na. Ces yeej hais ncaj qha tias pab pawg uas lawv thim nas ntawm uas xov xwm 52 ces tam sim no lawv tuag tas na, yawg Lib Nyug los tuag, ho muaj ob peb tug los tuag, kuv kuj tsis ua twm tau lawv cov npe pes tsawg thiab, yawg Paj Pob Tsuas los tuag tag, tshuav yawg tam sim no yawg thiaj khov ne. Peb cov clip video no ces peb yuav tawm los peb mus kham theb no muaj yawg lub npe nyob hauv tib si lawm. Kuv cov video ces muaj yawg xov xwm 52 lub npe txhua daim nyob hauv kham theb lawm. Mus rau cov neeg muaj koob muaj npe tej lub kab pum toj siab, Thoo Nyim Xa Kais, Hmoob Pha La Vej, los mus rau cov muaj koob muaj npe ntawd, cov dab neeg nrov nrov xws li Tuam Leej Kuab, los mus rau kuv kham theb tas lawm. Cov no yog ib tug lawv cia li tuag xwb ces lawv cia li mob tiag tiag tuag na, nco thiab na, cov phooj ywg na. Mas yeej ncaj qha rau koj, nej txhua leej txhua tub kom nkag siab txog qhov no na, es peb thiaj los ua tau kev sib pab nyob rau saum huab saum cua no. Peb yuav tawm los ua neeg nyob saum huab saum cua no, peb yog zoo li cov nav muas na. Cov nav muas, koj ntaus kuv tag ntshav li vog tab sis koj yeej ces kuv los tsa, kuv los tuav koj txhab tes nrog kas mab kas tsa rau saum ntuj tib si na, mas peb thiaj mus tau na. Ho yog nej siab me me ces nej txhob los ua YouTube na. Ces kuv ntsia li uas npawg Kwm Li no xav, npawg Kwm Li no ces npawg Nooj Phaib, yawg mas yawg xav phaj liv yawg lub siab ces kom sawv daws yuav tab sis mas nab cai xam kuv khoom nab muaj, muaj pab no ces yawg tsis keej na. Ces leej twg hais yawg ntau ces yawg chim ces yawg yuav hais mob siab na. Mas qhov no raws li peb cov tub YouTube no mas raws qhov kuv nkag siab xwb, ces kuv xav tias kuv zoo li ntawd na, kuv zoo li xov xwm 52 na, kuv zoo li ib tug nav muaj pab nws sib ntaus ntshav ncauj ntshav ntsws liab vog tab sis kas mab kas ntxiv txim ces kuv tseem nrog kas mab kas tuav koj txhais tes tsa saum ntuj no thiaj yog na. Mas yeej hais ncaj qha tias lawv cov nav kas moos qub ces lawv pab pawg li nyuj ces tshuav xov xwm 52 tib leeg thiaj sawv los nrog peb cov tub YouTube tshiab no xwb, ho dhau cov ces tuag tas, tsis muaj npe tas li lawm. Mas yeej xav hais ncaj rau nej txhua leej txhua tus tias xov xwm 52 no nws lub npe hu ua Tub Vwj no xyov nws lub npe hu ua Nkaub li cas no, xyov kuv tsis tshua nco qab, hnub no qau npias heev lawm thiab. Yawg mas yawg yog Hmoob Nyab Laj na, tab sis yawg tuaj yuav npe Hmoob Nplog nyob rau khej 52 no xav. Tos yawg hais li ntawd los yawg hais lus Nplog laib thiab na. Yawg los mus kawm peb cov Hmoob Nplog no ces yawg hais lus Nplog lauj, hais txog tej qhov peb piav piav lus Nplog yawg hais xa npais thiab lauj. Qhov no ces kuv yeej ua nab thwm na, Hmoob Nyab Laj ces yawg ok tshwj plaws thib ib yeej muab npawb ib rau yawg. Qhov hais tias ua cas ho muab npawb ib, peb cov no mas peb tsis muab npawb ib qhuas yawg hais txog qhov yawg ua YouTube, peb qhuas txog yawg nab xwb xam li yawg ib tug neeg kawm ntaub kawm ntawv na. Ces yawg xa maj los piav tag nrho peb cov lus Hmoob Nplog na, txuam lus Nplog, txuam cov lus Nplog, yawg piav tau xa npais, xov xwm 52 tsov tom aub no, piav tau xa npais ces kuv mloog yawg los mus ntev xyoo lawm, yawg yeej piav nrov ris txia ua Hmoob Nplog xa npais xiv na. Ces qhov no ces yog ib qho uas peb txhua leej txhua tus yuav tsum ntxub yawg los kuj muab yawg qhov kev txawj kev ntse ua npuv hias thiab no, mas peb thiaj mus tau. Mas kuv piav los li no xwb ces kuv yeej hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias ntawm peb tus kheej ces li ntawd ces kuv yuav piav Thoo Lis Xab Kais thiab uas nim no xov xwm 52 tas ces kuv thiab Nuj Nplhaib nej tas ces kuv piav nkag nplho mus rau npawg Tswv Yeej los yog dab tsi Xov Yeej na. Tsov tom koj na, koj nim qhuav qhib YouTube xwb es koj yuav mus hais ub hais no tab sis mas yeej hais ncaj qha rau koj. Koj yog ib tug neeg uas koj paub kev cai dab qhuas na, xav koj twb hais li ntawd ne yom. Mas kuv yuav piav kev cai dab qhuas rau koj na, npawg Xov Yeej na. Peb cov no xwb kev cai dab qhuas ces lawv tso plhuav zaj tshoob nrov rig, lawv tso uas tshuab qeej nrov rig, qeej tshoob qeej kos mus rau qeej pam tuag nrov rig, zaj tshoob txiv xaiv xa npais xiv, hu plig, hu plig no mas nws muaj hu plig na, tau me nyuam mos ab tshiab, hu plig tau tub nyab na, hu plig tsa tsev na, hu plig uas txhawb txwv feej cov laus, cov laus txhawb toj hnub nyoog cov laus na, hu plig tau ib tug neeg uas, ib tug neeg tau nom tswv na, hu plig ib tug neeg tau lag luam na, hu plig cawv xeeb na, hu plig uas piv txwv tias hu plig cub na, hu plig faib thiab na, hu plig mus rau dab uas no poob plig tom kev na, hu plig dab xyoo laus txag xyoo tshiab tuaj na, hu plig txhawb txwv feej na, mus hu plig rau txoj kev cai uas tias cuab xeem neeg ntawd na, hu plig rau nom tswv na, lawv teeb ib tug nom tswv no tuaj hu plig xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj koj hu plig rau nws tib si na, hu plig qhib phib thi xyoo laus tas xyoo tshiab rau rooj ncauj lug ua nom ua tswv na, es noj peb caug caw nom tswv loj tuaj thiab na. Dhau ntawd koj tshuab qeej na, mas peb nej cev qhov twg peb tau tab peb noj kaus yaig tab sis mas ua neeg nyob na tus npawg na, peb yog neeg kawm ntaub kawm ntawv tiav los mus peb kawm tej no tiav peb txawj tej no tib si no, mas peb tsis muab txoj kev cai no coj los khwv nyiaj los yog txoj kev cai no coj los hais saum huab saum cua tias peb txawj li ub li no peb tsis hais os. Peb hais mas peb hais tas lauv txhua yam xwb na, mas peb uas ua neeg nyob na, mas peb txhob muab qhov peb txawj uas nruab thiab coj los khav theeb rau saum yaj ceeb no, nws txhaum cai ntuj na. Mas peb yuav los ua saum yaj ceeb no mas koj muab cov uas kev cai koj txawj ntawd coj los ua mas cov neeg paub tab mas lawv thiaj li nav thwm koj me ntsis xwb. Tam sim no neeg nyias txawj nyias ntse lawm, koj piav tsis yog lawv tsis mloog koj li. Koj piav ntau lawv nrig koj pob ntseg xwb hos, haus dej haus cawv ntau koj mus piav ub piav no ntau ces lawv sawv lawm xwb. Ho peb piav no peb yog ib tug paub tag tej no tab sis peb yog nav vij thim xaj, peb yog tub kawm ntaub kawm ntawv tiav los peb piav nqe ib Hmoob ua no, Hmoob ua plig ua no, Hmoob ua no, thaum tua Hmoob ua no, thaum Hmoob ua tshoob ua li no, ho thaum Hmoob hu plig ua no, muaj mob Hmoob ua neeb ua yaig ua li no. Peb piav li no rau cov neeg txawj neeg ntse mas, cov nav xwb xam li cov neeg kawm ntaub kawm ntawv siab, lawv thiaj mloog koj, lawv thiaj mloog koj. Tab sis mas kuv piav tsawg tsawg rau koj xwb, kuv mloog koj cov lus tas tab sis koj hais tsis tau ib nqe dab tsi li ne. Koj hais tsis tau ib nqe tseem ceeb dab tsi ne. Mas koj yuav hais tias koj yuav tuaj tu plaub tu ntug, tu xaiv tu lus rau Nuj Nplhaib thiab Thoo Lis Sky no los mus rau uas koj yuav los mus tua Hmoob cov YouTube thiab koj hais no. Koj hais tsis yog lawm. Koj xav kom Hmoob cov YouTube no rub koj no mas koj fav nim li kuv xwb. Koj fav nim li kuv xwb mas ok sab plaws a. Koj tuaj saib kuv tus YouTube mas tsis tau 30 daim lawm, puv tas li ho. Tsis tau 30 daim puv tas ho. Kuv tuaj mus hu plig ntawm uas cov tub YouTube es Tooj Loob thiab Yawg Nplej Yob thiab Yawg Txhiaj Vwj lawv cem na, thiab uas Tswv Yim Vwj thiab Zeej Xeeb lawv cem cov tub YouTube, kuv tuaj mus hu plig na. Kuv tuaj mus hu plig ntawd kuv ua fav nim xwb. Koj nkag mus saib mas, yeej tsis muaj ib tug leej twg yuav hu dhau cov fwj chim kuv hu ntawd na. Peb cov no sis tso qhov twg noj qhov ntawd, mas peb tsis tuaj mus khav theeb tab sis peb tuaj mus pab cov uas raug mob xav, tuaj mus hu plig rau cov raug mob los yog cov raug cem ntawd poob plig. Mas koj ua fav nim koj txawm ua fav nim tiag tiag os, mas lawv nyiam koj mas lawv txawm nyiam ua fav nim. Ho koj tuaj mus khav kev txawj kev ntse no mas koj txhob khav. Koj tuaj mus hais li kuv hais no mas koj hais kom yog, koj yuav tsum paub kev cai kawm ntaub kawm ntawv nav xwb xam koj naim txhua yam. Es koj piav tias kuv twb mloog tag nej qhov no, mas koj hais qhov no koj yuam kev. Ho tus no mas nws hais qhov no nws yog li no li no tab sis nej sim xav mas tso nws cov lus nws qhov no yog. Ho tus no mas hais tshaj li no yuam kev, pw kev cai lij choj yog qhov no qhov no qhov no qhov no. Koj piav kom muaj quaj li no mas lawv thiaj nab thwm koj lawm, lawv thiaj ntshai koj thiab. Cov tub YouTube no tsis muaj cov ruam lawm, ib txhia yog cov neeg kawm ntaub kawm ntawv. Laj dav peb cov no mus rau xov xwm tsib ob peb kawm tas pes nyas tias hais rau koj, es koj yeej paub ib yam kuv no xav, kuv paub tshaj koj lawm. Hais txog kev cai kuv paub tshaj koj na. Kuv, nej cev qhov twg nrov zias no tab sis mas kuv tsis zoo khav, tsis khav os. Kuv tsuas yog tuaj fav nim ces kuv piav tej ntawd rau mloog xwb. Ne lawv cem sau kuv, kuv ua fav nim xwb lauj. Mas kuv xav kom koj kawm ntxiv thiab, xav koj kawm ntxiv thiab npawg Tsav Yeej na. Koj kawm ntxiv peb cov tub YouTube no thiaj se koj thiab, thiaj muab koj tus YouTube se mus thiab. Kuv ntsia koj, koj tsaws khwv los xov xwm 52 muab coj mus tso, xov xwm 52 coj mus khwv nyiaj ua ntej koj thiab ne. Mas qhov no mas koj yog muab piv txwv tias koj cuab ntse thiab koj ruam, koj ua rau luag noj na, koj ua rau lawv noj no. Ces xov xwm 52 no yog yeej keej thiab, yeej keej thiab. Koj piav tsam khwv video los mus txog xov xwm 52 no mas nws tsis yog nws tso tom nws tus YouTube ntawd, nws tso nws tus YouTube tshiab tias xov xwm 52 Malina no, ces tsam khwv los yog muab coj download los coj tso tag li. Xub thaib yog muab koj nthua pwm tsi thiab li yom. Mas qhov no koj lub hlwb, koj piav txog qhov ko mas koj piav tsis muaj quaj, thiab muab mloog koj lawm koj nyob tom teb uas, koj nyob tom teb uas teb xam tsis, koj nyob tom teb dob nroj tab los tsis pom koj thaj teb muaj qoob muaj loo dab tsi. Ces koj tsis yeej peb thiab, peb cov no mas peb neeg qhev, neeg liaj neeg teb neeg qhev, neeg kawm ua qhev los. Peb mas neeg kawm ua vaj ua tsev, kawm tiav muaj ntoob muaj ntawv, di kus liab ploog thiab, tab sis peb neeg kawm ua qhev, niag qhev uas mus pob zog peb os na. Mas yog cov huam dab npws xav yog tsis muaj yus ces lawv txom nyem thiab peb os. Peb ua npej peb lub vaj lub tsev no txog twg twg xwb, lawv muab peb nyuag puas plaub nyuag puas peb xwb peb zoo siab, teeb tsuas tsuas teeb tsuas tsuas xwb. Mas kuv hais rau koj tias xab maim no ces neeg ntse ib yam nkaus na. Ces koj piav tsis yog nav vib thib nyas xaj, koj muab nav vib thib nyas xaj na, engineer nav vib thib nyas xaj coj los npuaj xeem nyab xaj na, phab xeem nyab xaj na, kam uas kiav ye dab qhuas nav thwm no, coj los npuaj rau cov nav vib thib nyas xaj mus rau kuv maim no ok. Mas koj mus piav los mus rau uas cov neeg tas pab nyas thum pab nyas ti los mus rau master, master mus rau nim no doctor lawv thiaj nav thwm koj thiab, yog koj piav tsis raug ces lawv plhawv ncauj xwb na. Mas peb ib tug neeg paub txog tej txhua yam no peb tsum piav kom raug li yog cov nav xwb xam lawv kawm tiav na, mas lawv thiaj ntseeg koj na, koj piav tsis lawv plhawv ncauj rau koj xwb ne. Mas qhov no tseem ceeb no kuv piav tsawg tsawg rau koj xwb, ces kuv muab koj ntaus nqi, koj, yog kuv cev qeej rau koj no xav, koj tshuab koj ua puas tau? Koj ua tsis laib os. Kuv cev tias muab rab txiab neeb no hu plig, hnub no peb tus no, peb tus tub no tau nom tau xab hu plig, koj ua puas tau? Koj ua tsis laib. Luag hais tias hnub no kuv tsa tsev tshiab, cev rab txiab neeb no koj hu plig saib koj ua puas tau? Koj ua tsis tau. Kuv ntsia koj piav lus mas koj noj tsis tau tsis tau tej no na. Peb cov no ces ua tau lawm. Koj tuaj saib kuv cov clip mas, kuv cov hu plig thiab kuv cov uas fav nim hauv no muaj hwj chim heev hos, tsis yog li. No mas yog luag nav thwm yus mas yus tseem hais tias kuv fav nim xwb na. Ces yus yog ib tug nav xwb xam, yus ib tug neeg kawm ntaub ntawv yus tsum paub txog txhua yam qhov uas cov neeg nyiam na, cov nav xwb xam nav thwm nyiam na, kev cai dab qhuas kom yog kev cai dab qhuas ua tau tiag tiag na, mas lawv thiaj nav thwm koj, lawv thiaj nyiam koj. Ho tuaj piav rau koj piav koj xwb, koj piav tsis muaj ib lo lus tseeb na, ces kuv piav qhov tuas yaj rau koj lawm. Kuv piav qhov tuas yaj tseeb tseeb rau koj tias, hauv, lawv tuaj thov kuv hu plig hnub no na, kuv hu plig tau nim no tub nyab tshiab no, ces hu plig no, hnub no ces tuaj zoo hnub hmo no, tsuas zoo hmo hnub no ces yog hnub hu hmo no ces yog hnub tau, hnub no ces lawv tus tswv ntawd, tus tswv tsev ntawd tau tub nyab tshiab hu cas hu ua Ntxoov Vaj no, Ntxoov Vaj tus tub tau tub nyab tshiab. Ntxoov Vaj no tus tub hu ua Kos no tau tub nyab tshiab ces hnub no kuv hu ces los hnub no kuv muaj qaib muaj qe muaj nqaij muaj hno muaj tshoob muaj tsho ces hnub no cia li rais lees los. Koj pib tej no mus na ces kuv yeej hu muaj qua lawm os. Ces kuv tsuas piav me me li no xwb na. Ces koj tsis txaus siab li koj tawm tuaj wb mus tham na, hais txog kev cai uas yuav mus hais no. Koj hais txhua txhua yam no tam sim no cov no xwb sam no lawv tsis paub tej kev cai no, tab sis koj piav rau raug ces lawv nav thwm koj kiag no na. Koj piav yog kev cai tsis yog lawv kawm koj xwb, lawv tawm mus ntau ntau lub tsev, ntau ntau tus txiv plig, ntau ntau tus coj no coj ua piav rau lawv thiab ces lawv muab koj qhov coj luj lawv thiaj nav thwm koj os. Ces koj piav raug tod raug pem raug nrad, lawv mus ntsib cov xib fwb ntawd ces lawv thiaj nav thwm koj na. Ho yog lam los hais li koj nyob saum no xwb, Kuv tsis tawm tsam koj xwb, yog kuv tawm tsam koj ces kuv kuj ruam ib yam koj. Kuv saib tias koj ua tsis yog na, ces tag nrho koj muaj peev xwm tuaj tua peb cov tub YouTube no, cov tub YouTube tib si na. Koj yeej hais muaj muaj txhua yam, koj mus mloog cov video na, ces koj thiaj paub tias kuv hais cov no ces yog tsis yog na. Ces kuv tsuas tuaj hmo no ces qaug npias dhau hwv lawm na, ces tsuas tuaj ntsib nej no xwb. Ib tsoom mloog tsoom saib los yog cov niam cov txiv, cov coj plaub coj ntug, coj xaiv tsaws, coj tshoob coj kos, los yog cov coj noj coj ua tag nrho na, kuv hais qhov twg yog no ces nej kuj nyem lub tswb thiab nyem tus ntiv tes xoo pub rau kuv thiab, ho qhov tsis yog nej qhia kuv thiab. Ua no na, ces kuv hais tom ntej tom qab qhov twg yog tsis yog thov nej zam txim pub rau kuv. Tsis tas ntawd xwb, thov tuaj mus rau tij laug Nis Sky los mus rau kwv xov xwm 512 thiab npawg Nuj Nplhaib thiab npawg Tsa Yeej na, muab nej cov duab coj los rub rau saum no lawm. Yog hnub no yawg Mos Laub thiaj tau nrog nej tham. Saum no txawm hais sib hais qis rau nej lawm thov nej zam txim pub rau kuv txhua txhua leej na. Ces noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus na.